Asa ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di hamuna amangboru nami saluhutna tu joloan ni ari on. Sai tongtong ma ditambai Tuhan angka pasupasu di hamuna pinta nami dipasahat Tuhan i tu hamuna. Martambatamba torop pinompar di hamuna saluhutna amangboru nami. Asa dohonon ma songon hata ni situatua na mandokkon: Andor halungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamu saluhutna amangboru nami, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Di hamuna parmusik nami, siala naung ro ma hami naeng mangulosi pasahathon ulos nami tu amangboru nami marga Nainggolan, pinta nami ma on tu Amanta na martua Debata. Nang di hamuna amangboru nami, hupasahat hami annon ulos na ganjang, ulos torutoru rambu on. Adong hata situatua na mandokkon: Sahat solu inna sahat tu bontean, di Tigaras ro ma rondang ni bulan. Pasahat hami ma annon ulos on tu hamuna, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. I do, jalang hamu ma, jalang. Oke. Iya, langsung siap-siap. Todoan sada.